Onak kanduang badan di ayah tunggak pananai rumah gadang pasak jukung kuang di nagari. Danga akan malah elok-elok nak dibilai talinan sayuk penyambuang bengkali lamu. Sungai batang bakampuang guguk sinan taratak da ulunya. Batanang tanang anak duduk ayah mansu aja bicara. Elok-elok buyang kaparak tutuh ladahan kayu jua ambiak kaulu tangkai ladiang. Elok-elok buyang menyimak. Kok lai tersabut ninan bana ambiak ke guru ke pembandiang. Nyampang nan bukan nan tabaca ulah dek bingung badan juo. Tinggalkan jadi sarok laman ke Tuhan tobat layah. Dulu layah sabut juo. Baraso mangko manusia dijadikan untuk pemimpin di alam ko. Khalifatullah jabatannya wakil Tuhan di muka bumi. Kemudian daripada itu, kepada kita laki-laki diberi pula tugas khusus sebagai pemimpin perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Laki-laki itu pemimpin bagi wanita. Baik itu bunyi surat Nisa ayat ke-30 hampir. Di ayat lain Allah firmankan, "Ku anfusakum wa ahlikum nara." Peliharalah dirimu dan ahlimu dari api neraka. Siapa nan ahli menurut syarat? Pertama istri, kedua anak, ketiga nan di bawah perwalian. Mereka lah nan diselamatkan laya batin dunia akhirat. Maka dek sebab karena itu nak, sebagai anak laki-laki nan dimasuk ketika nanti lamu lambek ketibu juo, waang jadi orang gadang memikul beban tanggung jawab pemimpin di rumah tangga. Bukan mudah jadi gubalona. Sajak perintah nan sabuah taruh larangan nan sapatah caro mauruh anak bini. Laikoh teracak dalam bana menyimpang dari hukum. Tantangan apakah memberikan? Nasi serimah nan basuo ayah setitiak nan batagua piti sakupang kawalanjo kain sabanang nan pakai. Laikoh di jalan Allah atau bercampur barang haram? Sadonyo ke ditanya nak. Sadonyo ke disudi disiasik. Dipareso di meja hijau di hadapan Kadir Abun Jalil. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun ar-ra'iyati. Setiap kamu pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya tentang kepemimpinannya. Baitu Rasulullah baperinge. Makujan padolah nanti payah bana nak. Upah terjawek kabo pincang dihalau bahabi hari utang nyato betungguan. Kini-kini ayah kanakan. Hati-hati mencari jodoh. Jan basuo bak kata orang, babaju kesumbu lusuah bak katak-katak di langan. Lah buliah mangkonyo lusuah mendapat raso kehilangan. Tansano memilih kayu kabaja, maka carilah nalantiak landai, nan bungkua agak malawa jan runi bana manarahnya. Pilih dagiangnya nan bapilin, bamatan, bamato-mato, batarih baurek-urek. Mungkaswinyo kok tasurong bajak ke batu sah meliwak mato singka kabau nan indak payah ame. Setantang memilih perempuan, ado anam nang kadipandang. Manulah wajah dan anam pertamu rancak ruponya. Kedua mulia bansonyo. Ketiga banyak aratonyo. Keempat tinggi sekolahnya. Kalimo halus budinyo. Dan keenam taat agamonyo. Carilah sebalik kampung yang pareso bilang nagari bak memilih banyak ketampang. Dan rupo elok rawitnya rancak. Kok kunyang putih warasiah kok hitam manih menjalino. Gadang dan indak gadang bana gapuak tangguang kuruh tak jadi. Langkahnya tak gonyek-gonyek, lenggoknya cando bau kuah caliak taduah pandang mendanyui. Pado galak senyana labiah hendak bersikik maniju. Sudah itu nan banso tinggi berdarah biru. Anak rajo turun-temurun anak putih sundik bersundik. Ibu dosen bapak pejabat mamak cadia orang terpandang minantu lareh dahulunya. Pilihlah pulau nan kayu banyak arato. Sawah bajanjang turun bukit parak laweh tumpak betumpak bantian jokabau tak terbilang. Rumah mewah oto balirik tokonya sebalik pasar. Tiok bang berdeposito jo remote membuka laci. Setantang sekolahnya. Orang tak didik tak pelajar S1 di bidang hukum pasca sarjana ekonomi. Doktoranda bagajuk pulau kini MA dan diangalnya. Bahasa Inggris bahaya tajun, bahasa Jerman tidak mangok konola Japang di Mandarin. Alun sampai di sinan saja juang. Nan baragat babudi halus tutua lunak katu merandah gaya nyanggun keibuan.
lincah supel bersopan santun, tapakai tata krama kodija etik pergaulan, sehingga maduk ke bawah tak menakua dia teh pantang kelindungan kayu musikin tak bersisya. Pangabisana gadis muslimah pakai jilbab, iman taguah amalan taat, juara umum MTQ, pengurus remaja masjid, pandai dakwah menceramah. Itu kok kandak boleh pinta balaku tu buyuang. Tapi menurut pendapat ayah, rasu tak mungkin kabatamu. Sari boleh larang bersuo entah di dalam kato-kato. Kadang-kadang iyalah dapet dan di hati, tapi tak dapet bahkan dak hati. Nan bak ibarat pantun orang. Patah silaro junjung siriah merauk ke rumpun bambu, daun dan 2-3 alai digati anak dari baso. Satu koh kain dipilih. Allah lah dapet yang ketujuh banang alus coraknya kanang sayang berginjai kepalanya. Kok tidak bersuo nan sadunantun. Di antara nanam kericalia usah tertumpu kena nampek, tapi utamakan nan 2 macam yaitu budi jo agamu. Sebab akibatnya nak rancak rupo indak baiman itu pangka cilako dalam kampung manggata dalam negari. Mulia banso berbudi indak congkak takabua tantangannya manjajok di masyarakat. Orang kayo jauh agamu, tumbuhlah tamak jo sarakah jo pitih orang diagonya. Ilmu tinggi akhlaknya kurang, alamai cadia nak menjual negara digadaikannya. Sabaliaknya na rupo kurang tampan menangah, awak bansai sekolah tangguang urang darai banso di bawah sudah yatim piatu pulau, tapi nyo berbudi elok baso iman taguah ibadat taat, itulah orang jadi pilih. Sesuai ju hadis Nabi, fa'alaika bidzatid dini wal khuluq taribat yaminuk. Hendaklah kamu memilih istri yang baik agama dan akhlaknya. Kalaulah tidak demikian, niscaya kamu kecewa. Hadis saya riwayat Ahmad. Sungguh purun yang ngembakian ayah saran ayah anjurkan. Ambiaklah nan sadang elok, di tengah letak tulang punggung. Sebab malah biaya anca-anca mengurangi sio-sio sepanjang tubuh bayang-bayang. Yang sedang-sedang saja, baik itu syair lagu dangdut. Kok matukan yo cenderung kena rancak nak selero tunggang kena lama. Itu wajar saja, itu manusiawi. Maka carilah nan elok rupo manih dipandang. Ube jariah palare payah peminan mato petang pagi. Tapi usah narancak jombang ame nak bintang kampus bunga negari idola anak muda-muda. Jangan. Isuak diri yang disesonyo. Picayolah ke ayah. Apa sebab? Di awak menaruh balang mau. Tantu sawali buruang mangguak. Tiok lalu tiok mematiak orang singgah menjujai juga. Dima ketahan sangkat timpiang luang raso kalapeh dari tangan. Ibu ayah nasib ang bekona. Karumuak bak kalah main makan nati baru lam jantung gilo memato ke belakang. Setantang asa keturunan caliaklah orang bayak-bayak kaji kalampih dan diateh. Kok lai barasiah diulunyo barasiah juga kemuaro. Bapak balang anak ni kuriak tiburi cucu rintiak juga. Melihat ranji keturunan itu paralu nak paralu, namun nan dipandang usah bansonyo bukan to darah rajo-rajo turunan lareh yang kudamang ndak paralu. Sebab itu kata ayah, de awak orang biasa, ayah takut ayah khawatir waang dipandang remeh urang, bak pantun-pantun orang pagurau kue, basimpang jalan di tembok tetumbuak di pintu kabun ke kida ke kampung Cino, orang siriah awak karako iwang lai bana serman daun diraso lain juo. Kok dapet memilih jodoh nak usah nang kayu rayo kana tapi setingkek beda salisiah diateh awak sabanang. Kok lai bagian sama bansai bajaso tiok baragia tahu bersyukur jenan nado walau titoron nang balikan lebih habak lenan nan diurang tapi jenang kayu kumari bedo disewakan rumah sapeta elok lah gudang ranggaeknya di padianya mangontrak kunun pulau membali rumah awak lah nyatu orang manompang raso tajajah laya batin. Taruhlah binilai saulah. Tapi di mabatandan kami tu, basobok samu pembayan, awak lakulai kucuk dulu. Malangkah atau untuk mengecek bak pita kusui. Indak kena inyak panji-panji yang luang. Dibayar pulau menjauh, menyisiah dari nan banyak di sinan mangko tambah parah. Tak jarak silaturahmi kasihan ju anak-anak inilah korban kesenjangan. Kesimpulannya nak, si Maya gadih Rambayua bintang SMA penyinggahan, baniang lalu dikasua sanang dilapiak penjemuran. Setentang di pendidikan
Iyo, andaknya orang sekolah gadis tadi tak pelajar. Sebab di masuk-masuk bak kini, kalau lahanyo tamai SD konon tak pandai tuli baca, halamai kesampi alam deknyo cangguang di dalam pergaulan. Kok dapat pinta jo pinto, sambah hambau juang tabu, merasai di dua di SMA andaknya. Kok alah seperti itu mudah-mudahan menangkuk parabolanyo indak kabinguang membeli mana. Sungguh pun dah itu nak, aduh ciek dan kedingin. Yaitu jangan tinggi sekolahnya dari awak. Andaknya setingkit di bawah awak atau setaraf sekedudukan. Nyampang tapaso tinggi jauh usah menyolok jauh bana. Sebab kalau tinggi nan dipimpin dari nan memimpin, di mawi bawah diletakkan. Nan bak bilah penggiliak basi bak abana kuat menggisa bilah ketinggal bilah jauh tua tempi aja dulunya. Caliaklah yang berana itu. Sajak talu ala diarami. Tibo wakatu ditatehkan bakaja membawa turun diaja mencotok-cotok. Sampai di tapi tabe anak itiak kajun kaya baranang milia jemudia. Ibu awak nasib do ayam nak memanggil kotek-kotek balari sebalik kolam itiak dan tidak acuh lagi. Ujuang katubuh warung diangan. Adapun memilih perempuan nan memenuhi rukun syarat untuk jadi pasangan idwi, mestilah memandang unsur nan enam. Yaitu unsur kecantikan, unsur keturunan, pendidikan, ekonomi, moral, dan agama. Kok indak penuh kateh, penuh ke bawah jadi juo asal jansirah nilai rapornya. Misalnya, indak usah ngerancak bahino bana sebantu artis pragawati, tapi usah pulo nempencuih bersagi-sagi di malah sayang sengkwi kan. Hah? Oh soal keturunan, ndak ada orang biasa kebanyakan. Dan paralu bapaknya bukan pemaliang mandeh pun bukan perek indak pulau wasa palasi. Kok ke bansai malah. Tapi usah nan bansai banyak utang. Sehingga baru sepakan bini awak orang lantri pemenagiah. Ijandur. Kok pendidikan pulau minimal tamai SMP setingkik jusaneng ya. Cukup itu. Sudah itu akhlak aikung mutlak paralu. Carilah gadis sopan orang saulah. Nan tahu baramah tamah, nan paragiah jo pemurah, nan paibo pasidakah, nan panyantun ke orang susah, tapi ikhlas karena Allah. Baapulo jo agamonyo, biarlah ndak siap bana. Cuman na 5 waktu ndak tinggal. Puaso ibadah wajib nan sunat banyak seketek tetap takarajokan. Istimewa nan ciek kona, rancak lah biah bini dari awak. Supaya apa? Supaya tak kalau lain menjagokan kok lupa ado kami ingatkan. Sehubungan masalah nan kona. Ada rumus diagih Nabi. Kira-kira kata beliau dalam bahasa Cerwawa. Adalah ampe kriteria ciri-ciri istri tauladan. Mana ampe? Yaitu apabila dipandang hati awak senang. Apabila disuruh nya capek kai. Apabila dibari gadang hatinya. Apabila terpisah elok laku. Itu. Sahabat liatnya pula nak tando-tando istri cilako. Nan pertama penampilannya bantu cimutu sama-sama mata memandang. Badan kumuh rambutnya kusau bakain ndak sambereh, muka masam suku penggudek ketiaknya bak bompatris. Satu tu. Nan kedua kalau disuruh hanya pembantah. Asah dilarang dilangganya diajai bantu ranca dia. Namun batangka bakal 2 arang badebat batagang mariah ciak diawak 1000 linya. Dan ketiga, kandaknya berapi-api, meminta tiok sanyanyek tak peduli di muka orang. Tapi dibalikan nan murah, masa cecek. Diagih nan maha, tak nyorajan. Nan gadang ndak badaso nan panjang dicumeehkan nawak telengah disembahnya. Aku nampak ngabisan. Nampak ngabisan pengguntiang dalam lipatan, pemancing dalam balango, pengkhianat saja gimana. Dia doan cando saulah, pura-pura setia mesranya walau rabi. Tiba dibalik pembulakangan kasih pindah sayang berpaliang beliak ditunggu orang lain. Nan bak pantun nadi suayan, basau bin nanak rangkamang belok kabatam pulang pai di pasabanto pemainan. Apo ketenggangin dua samang, disangkoto di garasi kironya orang menambangkan. Nah, itulah bunyi pitaruhayah nak. Tantang memilih perempuan untuk diambil ke jadi istri. Nyampang kok timbul pertanyaan. Ba'a cara menyelidikinya? Jawabnya mudah saja.
Masalah rupa jerawik badan bisalah dipandang langsung. Sawajah hasa keturunan, kondisi di ekonomi, latar belakang pendidikan, boleh dicari informasi bertanya kian kemari bersiasik pakai kawannya. Tapi soal pribadi pembawaan ataupun amal jo ibadah, bayangnya nampak di parangai caliak korenah tingkah laku sinan kasayah gambarannya. Kok itu malah surahayah tentu kalian berpendapat supaya siang nan bak hari, supaya tarang nan bak bulan nak nyato hitam putihnya, tentu pajak tu digauli bana. Dibawa bakawan narik, dipacar bercewek-cewek, barulah dapat dipahami. Ku ampu biar anak tabang boneh dinyanyikan kerangkiang hati dan tidak ragu lagi. Sabananya nak. Soal pacar memacar ku bapumle istilah lamo baganda caro seisua. Dia tiketek kami orang tua yang haram tak ketuju malah cilaku tentangannya. Sebab apa? Sebab dilihat contoh kanan sudah nak. Kalau api je bensin lah barampi ya. Nan tidak nyalo tabaka sulit lah bana menjagonya antara di bateh dinding kacau. Tan sanu lai duit menggajolak buiwang. Rumah nyalo kampung tepanggang kalam nagari diasoknya janggut ayahang dilalahnya. Tapi semantang pun baik itu. Karena dia anak muda kini batin maja indak pahari radar lamah hampir bakarik tak paham kia jukurena. Ko itu namanya to the point, tembak tupai bercokok Maria, silahkan bercewek berpacaran. Apa boleh buat? Tapi awas, jago jarak ingik judiri, martabat dipelihara anak orang diselamatkan. Kok wakuncar kecek kalian, wajib kunjung pacar kepanjangannya, atau pai apel di malam minggu, mesti tahu aturan lalu lintas, mengarati jerambu-rambu jangan sampai awak kan tilang. Eloi orang serumah. Sayangnya adik-adiknya muliakan orang gaeknya baso-basoi dun sanaknya. Kecek orang kanalah. Tandonya arok jetinaman, siang tarangi di rusuaknya, petaguah pagar berkulilang jalupo je pupuk kandang. Jika mota bersantai-santai, bawalah duduk di barando. Mengecek maga-agak galak usah marahai-rahai pulang malam jalarut banah. Yang pengingin keluar rumah berjalan-jalan rekreasi, mesti seizin bapak mandehnya bertantu kama tujuan sate sebungkui itu wajib tuh. Pendeknya mengkasih maju orang awak pun kekena jua. Inye-inye tamakan umpan nak. Konolah pulau nan bedonya tukang pancing dijuju ikan galak gerundang memendangi. Sopan-sopan dalam agawa. Pantangkan tersingit budi. Paliang cilaku anak bujang lasak tangan tadorong jambu resek panja kumariawai. Alamai indak luluh di tanas nak drop out kesudahannya. Percaya lang. Ado cik namang gamang nama hantu-hantu di pikiran. Yaitu de asik cubu ke cubu. Gilo dirintang hati gadang hilang.